Khulumkha, belai hambai. Tini chwng Khowai District Janajati Morcha bai kobokjak Kalyanpur chini Janajati Morcha ni uddoge Kalyanpur party office o chwng tini pura Khowai district ni mother songothon ni mondol president rok tongo, tei district ni tongo, joto chini Janajati Morcha songothon ni jotono twiwi agami 2023 no naharwi chwng tini chini sangothon ni boithok agami 23 o chwng bahai khai chwng BJP teisa Tripura rajyo chwng protista wngmannai mono twiwi tei bwskangni zonal deputation twiwi chwng tini sangothon boithok. Norok bo saimano chwng Janajati Morcha rok jebabe samung tang tongo grame gonje je Modi ni naharmung plus chini je Mukhyamantri Manik Saha ni naharmung, bini naharmung twiwi Tripura rajyo jebabe unnoyon choli tongmani, o unnoyon ni je mukhi wng tongmani, aboni bagwino chini public rok, jonosadharon rok belai no khusi. Aboni bagwino 2023 o chwng teisa nischit saimano chwng 60 ni bising 60 ta seat chwng mannai. Tabuk bo kuno uansukya, alliance ni kuno uansukya, chwng nijini yakung saka chwng niji bachanai, chwng alliance bo tabuk kuno uansukmung kwrwi. Alliance o kuno chwng uansukmung kwrwi, chwng 60 o 60 chwng seat chwng ekdom pakka chwng mannai. Agami chini 2023 chini BJP sorkar no chwng protistito khainai.